selamat pagi Puan. Selamat pagi. Ini Puan Bishirli kan? Iya. Nama saya perkenalkan diri, nama saya Ashley binti Jaibi. Hari ini saya akan menjadi terapis Puan. Oke, hari ini kita akan jalankan satu penilaian menggunakan kaidah rawatan COPM, yaitu Canadian Occupational Performance Measure. Dalam COPM ada 5 proses yang paling penting yang akan saya terangkan kepada Puan lah, supaya Puan paham apa yang kita mau capai pada hari ini. Jadi tujuan utama COPM ini ialah untuk membantu Puan supaya Puan boleh mengenal pasti aktiviti yang paling penting dalam kehidupan seharian Puan, supaya Puan dapat menilai kemampuan Puan untuk melakukan aktiviti tersebut sepanjang Puan menghadapi masalah kesehatan, itu masalah penyimpanan. Dan akhirnya kita akan tetapkan maklumat untuk meningkatkan fungsi dan kualitas hidup Puan. Jadi saya bertanya, boleh kita mulai? Ya, boleh. Baiklah Puan, sebentar tadi saya bagi tahu COP ini ada 5 proses. Kita mulakan pada proses yang pertama, yaitu tentang aktiviti harian Puan. Saya mau tahu apakah aktiviti yang paling penting yang Puan selalu buat dan sekarang sukar dibuat karena masalah kesehatan, itu masalah penglihatan. Jadi aktiviti ini boleh termasuk dalam rutin penjagaan badan ataupun aktiviti rumah seperti mengemas, pengurusan keuangan ataupun masalah Puan lah. Jadi Puan boleh ceritakan aktiviti yang mencabar sekarang? Disebabkan sakit mata sekarang ini susah sudah saya mau membaca, sebab tidak dapat sudah tengok dengan jelas tulisan-tulisan itu, sama mau menulis pun tidak dapat sudah. Dulu selalu saya menulis pagi-pagi, tulis ayat-ayat Alkitab, tapi sekarang susah sebab memang tidak nampak. Sama yang bikin risau tuh tidak dapat berjalan satu orang lah, sebab tidak anak-anak yang mau tolong saya jalan pergi gereja, pergi pasar, jadi selalu di rumah saja. Baiklah Puan, sebentar lagi Puan beritahu ada 3 aktiviti yang paling mencabar, yaitu membaca, menulis, dan berjalan di tempat yang betul. Betul. Baiklah Puan, untuk langkah yang kedua, kita akan menilai betapa pentingnya aktiviti yang Puan beritahu sebentar tadi dalam kehidupan Puan. Jadi sekarang saya akan bagi Puan kertas ini, rujuk kertas ini. Dalam skala, kita akan guna skala 1 hingga 10. 1 bermaksud tidak penting, manakala 10 bermaksud paling penting. Jadi berdasarkan aktiviti yang telah Puan beritahu sebentar tadi, bolehkah Puan beri skor untuk membaca Bible, menulis, dan berjalan di tempat awam? Untuk membaca Bible skala 1 hingga skala 10, berapa tahap kepentingan untuk aktiviti ini Puan? Untuk baca Bible saya rasa 10 lah, sebab memang tidak dapat. Untuk menulis Saya bagi 8. dan untuk berjalan di tempat awam? Untuk berjalan di tempat awam saya bagi skor 6. Baiklah, saya paham. Jadi yang paling penting di sini ialah membaca Bible, betul? Iya, betul. Menulis dan berjalan di tempat awam. Iya. Oke, seterusnya kita beralih kepada langkah yang seterusnya, proses yang ketiga, yaitu dalam proses ini kita akan menilai 2 perkara. Yang pertama yaitu prestasi Puan, yaitu sejauh mana Puan boleh lakukan aktiviti itu sekarang dengan masalah kesehatan yang Puan alami. Dan yang kedua yaitu kepuasan Puan terhadap prestasi tersebut. Menggunakan skala yang sama, 1 hingga 10 boleh Puan berikan skala tersebut untuk aktiviti membaca Bible. Untuk membaca Bible saya bagi prestasi 2, kepuasan 1. Baiklah, untuk aktiviti menulis? Untuk menulis pula saya bagi 2, dan untuk kepuasan 2 juga. Oke, dan seterusnya berjalan di tempat awam? Untuk berjalan di tempat awam saya bagi 3 untuk prestasi, dan kepuasan 2 saja. Baiklah, saya sudah mendengar dan berarti skala yang Puan berikan dan saya dapat dengan jelas
mana aktiviti yang paling mencabar bagi Puan lah, sehingga dia dapat melahapkan aktiviti harian Puan. Ya, khususnya untuk langkah yang keempat, proses ini melibatkan kita akan membuat pemilihan aktiviti yang paling penting untuk Puan, dan kita akan tetapkan bersama-sama maklumat khusus untuk setiap aktiviti tersebut, yaitu untuk membaca Bible, menulis, dan berjalan di tempat awam. Betul? Baiklah. Maklumatnya untuk setiap aktiviti yaitu pertama, dalam masa tempo 1 bulan, Puan mampu membaca Bible menggunakan kata pembesar khas dengan bantuan pencahayaan yang sesuai. Bagi aktiviti menulis pula dalam masa 6 minggu, Puan boleh menulis catatan harian yang pendek dengan menggunakan pen yang tebal dengan kertas bergaris besar supaya Puan boleh melihat dengan jelas. Dan dalam masa 2 bulan, Puan boleh membeli barang keperluan, boleh pergi ke gereja sendiri dengan lebih yakin menggunakan label bercetak besar ataupun dengan bantuan teknologi mudah alih. Puan setuju dengan maklumat ini? Iya, memang itu nang sama. Nah, jadi kita akan bersama-sama berusaha supaya maklumat ini dapat dipenuhi dan menggunakan intervensi yang akan dijalankan. Apa kabar Puan? Puan sehat? Sehat. Baiklah, bagi sesi kita yang sebelumnya kita telah buat 4 proses dalam COTM, dan pada hari ini kita akan buat proses yang terakhir, langkah yang terakhir, yaitu langkah penilaian. Baiklah, sebelum ini Puan telah beritahu aktiviti yang paling mencabar yaitu membaca Bible, menulis, dan berjalan di tempat awam. Betul? Betul. Oke, setelah kita melakukan intervensi, bagaimana dengan membaca Bible sekarang? Oh, sekarang makin bagus sudah. Sudah pakai itu kaca pembesar. Oke, sudah. Oke, jadi prestasi dan tahap kepuasan Puan skala 1 sampai 10 berapa? Kalau sekarang prestasi sudah naik pergi 6, kepuasan pergi 7 sudah. Terus, sekarang bagi aktiviti menulis macam mana Puan? Menulis pun bertambah baik sebab tiap hari praktis, jadi oke, sudahlah. Bagi skala prestasi dengan kepuasan skala 1 sampai 10 berapa? Skala untuk menulis saya bagi 8 dan kepuasan 9. Aduh, pencapaian yang baik. Jadi kita akan teruskan intervensi supaya Puan dapat meneruskan aktiviti yang seterusnya, yaitu berjalan di tempat awam dengan lebih yakin dan berdikari. Puan? Terima kasih, saya rasa lebih semangat dan makin lagi semakin. Sama.